E wonnerschéine gudden Owend. Mat der Diplomiwwerreechung fir d'Éischt Hëllef fir d'Gemengepersonal fänke mer haut eise Programm un. Léif Frënn a Participanten vun den Éischt-Hëllef-Coursen, ech wëll allegueren häerzlech begréissen an Iech emol virun allem Merci ze soen fir Äre Wëllen, deen Der gewisen hutt, fir Iech un deene Coursen do ze bedeelegen. Dat sinn eis Leit aus dem klassesche Service vun der Gemeng an et waren awer och Vertrieder vun der Maison Relais derbäi, déi och sech bereet erkläert hate fir déi Coursen do ze suivéieren. Mir wëssen, dass et haut an der Gesellschaft, dass et vill Risike ginn dobaussen, sief et am Verkéier, op der Aarbechtsplaz, an dass een ëmmer gutt, wann een outilléiert ass, fir kënnen ze hëllefen, wann eppes virkomm ass, dass dat e ganz groussen Avantage ass. Ënner Iech selwer, fir Iech selwer, fir Iech selwer ze hëllefen, fir de Kollegen ze hëllefen, wann iergendeppes een an der Nout ass, an awer och de Matmënschen, well Der jo ëmmer och dobaussen a Kontakt sidd mat dem, an engem Ëmfeld, wou sech Leit beweegen, wou Leit schaffen, wou Leit zirkuléieren, dass et ka virkommen, dass Der do musst asprange mat Äre Kenntnisser, fir dem Matmënsch ze hëllefen. Och doheem selbstverständlech. An dat ass wierklech e Facteur vu, de Facteur vu Risiko, deen Der doduerch elo ofgedeckt hutt, andeem dass Der wierklech équipéiert sinn an dotéiert sidd mat deem néidege Wëssen, fir anzesprangen an ze hëllefen. Et, déi Coursen hunn hei stattfonnt, den Organisateur d'Croix-Rouge an Zesummenaarbecht mat der Gemeng. Den Här Jean-Marie Klein war den Instrukter, dee kann haut net hei sinn. An dat Ganzt huet ëmmer am Dingscht stattfonnt, sief et, ech mengen, dat war mëttwochs mueres, wou déi Course waren, wou Der allegueren derbäi waart, fir déi ze suivéieren. Mir waren am Ganzen zu 25 an Dir hutt och aller 25 den Test gepackt gemat. Dat ass och en Zeechen, dass Der ëmmer ganz gutt Opgepasst hutt, dass Der wierklech gutt matgeschafft hutt, dass Der Iech alleguer, dass der den Ofschloss ka sanktionéiert gi mat engem Certificat, deen eng Validitéit huet vu 5 Joer, an duerno ass et dann erëm nees méiglech fir Cours de recyclage ze maachen, fir Iech erëm nees un déi nei Gegebenheeten unzepassen a fir Iech weider ze forméieren. Och e ganz grousse Merci un d'Gemeng. Ech mengen, et ass leider nach ëmmer keng Selbstverständlechkeet, datt en Employeur dran investéiert, datt seng Mataarbechter am Betrib iwwert déi dote Qualifikatiounen verfügen. Et gi ganz vill Leit, déi déi dote Formatiounen an hirer Fräizäit musse maachen, owes maachen, déi dat och maachen, an dat ass och eng gutt Saach. Mee hei sinn zwou Saachen, déi zesummekommen. Dat eent, dat ass, datt der doduerch zu vill sidd, déi dat gemaach hunn, an dat anert ass, datt der et zesumme gemaach hutt. An ech mengen, dat Zesummemaachen, dat ass och eng ganz flott Erfahrung an dat ass eppes, wourop en, ech mengen, datt Der och baue kënnt a wou Der villäicht, well de Buergermeeschter huet dat elo grad gesot, et geet, a 5 Joer geet et drëm, e Rappell ze maachen. Mäi Rappell ass nächste Freide fälleg, also do wäert ech selwer och am Cours sëtzen. Wann Dir an der Zwëschenzäit et fäerdeg bréngt, Iech villäicht Eemol an der Woch, moies beim Kaffi, éier den Déngscht lass geet, während zwou Minutten eng vun deene Saachen, déi Der geléiert hutt, ze widderhuelen an Iech erëm drun ze erënneren, dann erlaabt dat Iech, Iech, Iech wierklech an enger, an enger besserer Situatioun ze sinn, wann dann den Eeschtfall antrëtt. Ech mengen, eng Rei vun Iech sinn all Dag dobaussen ënnerwee. Dir, Dir maacht Aarbechten, déi selwer, fir Iech selwer a fir Är Aarbechtskolleegen kënne geféierlech sinn. Dir sidd villäicht dem Stroosseverkéier exposéiert. Dir sidd awer och, d'Probabilitéit ass grouss, datt Dir déi éischt Leit sidd, déi op der Plaz sinn, wann eppes geschitt. An esou wéi de Buergermeeschter et gesot huet, normalerweis profitéieren ech dervun ze stëppelen, nodeems de Buergermeeschter geschwat huet, well dee seet ëmmer, ech hoffen, datt Der dat, wat Der geléiert hutt, ni gebraucht. Dir hutt, Dir hutt dat doten de manière beaucoup plus circonspecte gesot. Ech hoffen, datt Dir do sidd, wann een et brauch. An ech mengen, dat ass wierklech wichteg. Dir hutt dat heiten net geléiert, fir et net ze brauchen. Mir wënsche kengem Mënsch, datt er et braucht, mee mir wënschen, wann een et brauch, haaptsächlech, datt Dir do sidd. An Dir hutt mat där heite Formatioun also net nëmmen eppes geléiert, eppes zousätzlech, eng zousätzlech Kompetenz geléiert, Dir hutt och e gesellschaftlechen Engagement gewisen, en Engagement an der Gemeng, an der Communautéit. An dat ass wierklech eng ganz wichteg, eng ganz flott Saach. An ech wëllt Iech dofir e ganz grouse Merci soen an eeben de Verantwortleche vun der Gemeng och, datt se dat méiglech gemaach hunn. An mir engagéieren eis als Rout Kräiz gär, fir där heite Formatiounen ze ënnerstützen. A. Mir profitéieren dann awer och ëmmer dervun, wa mer, wa mer da mat Leit a Kontakt kommen, déi, déi sech esou engagéieren, wéi Dir dat gemaach hutt, fir bei Ären Diplom nach ee klengen Ziedelchen derbäizeleeën, wou mer Promotioun maache fir d'Bluttspenden, fir déi vun Iech, déi nach net do derbäi sinn. Dat ass just hei d'Nuelzechtdall e Stéck erop, maache mer dat an der Stad. An dat ass e ganz anert, dat ass en anert wichteg Engagement, wat mat deem heiten ze dinn huet. Mir brauchen all Joer 1.000 nei Bluttspender. A wann deen een oder den anere vun Iech dodrun interesséiert ass, da sidd Der wëllkomm. Mee am Fong sinn ech haut net do, fir Iech eppes ze froen, mee fir Iech Bravo a Merci ze soen. Mir ginn Iech elo en Abléck an d'Expo vum Anne Zeimes an der Galerie am Duerf. Jo, ech hunn de Rascht schrecklech gären, a vue datt ech net am Eise ka schaffen, hunn ech mech fir d'Holz decidéiert an du hunn ech da laang dru geschafft fir ze probéiere fir meng hëlze Skulpture raschteg ze kréien. An d'Tableauen, bon dat geet och alles an déi selwecht Faarwen. D'Kaderen ronderëm, rëm eng Kéier Holz, kann ech selwer maachen. An dat ass quasi e full-time Job ginn. Dat heescht, ech si vu Beruff Museksproff. Virdrun hunn ech 70 Stonne Gittar gespillt an de Weekend gemoolt. An elo hunn ech dann de Luxus fir 70 Stonnen ze molen an de Weekend Musek ze maachen. Dat heien ass am Fong geholl elo meng éischt, well ech säit 2017 d'Pensioun hunn a meng éischt Ausstellung op jidde Fall hei am Land a meng éischt Ausstellung leng. Virdrun hat ech mat Kolleeginnen zesummen eng Ausstellung zu am Frankräich an hei ass déi éischt am Land an déi éischt iwwerhaapt zu Steesel. Op engem flotte Site, wou et mer Pleséier gemaach huet, just wat mer net bewosst war, datt et esou grouss war. Dat heescht, ech hu relativ vill Saachen hei hänken, well et 5 Säll sinn, déi zur Verfügung stinn an déi konnt ech jo net plakeg loossen. Donc hunn ech meng Bëbeeën matbruecht an déi sinn och relativement gutt ukomm bei de Leit, well jiddweree sech virstellt, et wär Eisen. Et gesäit just esou aus, mee Preuve, et ass Holz. Si si relativ liicht, handlech. Eng Plaz dofir fënnt een ëmmer, well se net risegrouss sinn, mee jiddwerengem säi Goût. An et ass e Pleséier, et ass och keng Aarbecht, grad wéi dat heite molen oder Skulpture maachen, dat ass einfach Pleséier, keng Aarbecht. Ech hunn ni geschafft, mäi Brudder sot ëmmer, du schaffs näischt, du hues just Pleséier. Mee d'Stonne ginn awer drop, ob et elo Gittar spillen ass, iwwerhaapt Musek maachen oder molen oder Skulpture maachen. Zäit. Dat jäerlecht Gromperefest an de Vernissage vum Jeannot Roller senger Ausstellung sinn des nächst zwee Beiträg. Mir si frou fir dëst Joer och erëm eist Gromperefest ze organiséieren a mer hoffen, datt et alles klappt an datt mer vill Leit hunn an datt jiddweree sech gutt ameséiert. Där wollt mer nach e Merci soen, wann een eppes wéi dat hei organiséiert. Ech hat den Time hei net erausgesicht, dat huet sech esou erginn, dat kann d'Arlette Frisch Iech soen. An elo, ech hunn awer fonnt, et wier, ech si mat der d'accord, et louch relativ gutt. Solle mer däi Brudder froen? Jo, nee, nee, hien huet näischt ze bidden. Hien huet heimadder näischt ze bidden. Mee wann een esou eppes erausgëtt, da muss ee fir d'éischt e Fichier hunn mat den Adressen. An eleng mécht een näischt. Do hunn ech dann d'Marianne Richarz, wat dat ganz gutt mécht. An da kënnt et fir d'Invitatioun. An do hunn ech dëst Joer eng ganz schéin, dat muss jidderee soen, ech hunn do nëmme ganz gudde Feedback kritt. An dat hunn ech ze verdanken mengem Namensvetter, dat ass de richtege Jeannot. De Jeannot Kilbuerg, Ech sinn net de richtege Jeannot, ech si Jean-Pierre, Jean-Pierre dit Jeannot. An d'Mise en page huet de Kilbuerg Jeannot gemat. Hien huet sech do uginn, ganz bescheiden, a mir ware frou, datt hien dat gemat huet. D'Resultat léisst sech weisen. En ass do ënnerstëtzt gi vum Siggy Kirsch. D'Fotoe si gemat gi vun engem Henri Goergen, e ganz grousse Fotograf, deen déi gemat hat am Wäissen Haus, wéi de Bolliger Joël dat organiséiert hat zu Luerenzwëller, an nach Fotoe vu mengem Brudder Jos Roller. D'Kulturkommissioun an d'Gemeng Steesel haten op en Dicks-Owend am Kultursall invitéiert. Wat brauchs du dann ze streiden an dech nach béis ze man? Du kanns mech net méi leiden, gestéi et roueg an. Muss du dech da vermemmen, fir mech haut auszelachen? Da so et léiwer riicht eraus, deng Léift fir mech ass aus. Da so et léiwer riicht eraus, deng Léift fir mech ass aus. Mir hätt et kënnen denken, wéi falsch, wéi falsch ass dat? Et wäert mech zéimlech kränken, dass ech dech gieren hat. Muss du mir d'Hierz da briechen, wanns du mech wëlls vergiessen? No jee, o so et riicht eraus, deng Léift fir mech ass aus. No jee, o so et riicht eraus, deng Léift fir mech ass aus. Mäi Freier ass kee groussen Här, 't ass iewel dach mäin Trouscht. Mäi Freier ass e Schaaschtechwär, e Schaaschtechwär vum Rouscht. O du mein Anker mein, o du mein Anker mein. Ech kucken allzäit d'Haiser aus, wann ech duerch d'Gaasse ginn. Wéi oft hunn ech op munchem Haus mäi Freier scho gesinn. O du mein Onker mein, o du mein Onker mein. Ech hunn iech dach déi Jong sou gär, ech léiss se fir kee Präis. A wann e vill méi schwaarz nach wär, hie mécht mech alles wäiss. O du mein, mein Kamein, o du mein, mein Kamein. Meng Mamma ass da séier streng a späert se mech och an. Da sinn ech dach net laang eleng, mäi Freier kënnt eran. O du mein Zuckermein, o du mein Zuckermein. Wee Freie geet, sief gutt gekleet, wat blénkt a stécht elei an dat all mäi Gezei ass fonkelnei, schéin fiedereg wéi Vullenaen. Jo, vun der Rot bis zu den Stiwel, do sinn ech wierklech grad en Iwwel. Wee Freie geet, sief gutt gekleet, wat blénkt a stécht elei an dat all mäi Gezei ass fonkelnei, schéin fiedereg wéi Vullenaen. Dir meng léif Leit héiert, wat gëtt d'Welt verkéiert, nëmme ze genéiert, alles raisonnéiert, kee gëtt ugehéiert, näischt méi gëtt geéiert, wee weess wuer dat alles féiert? Kee gëtt ugehéiert, näischt méi gëtt geéiert, wee weess wuer dat alles féiert? Meng Freiesch ass en hierzegt Kand, vu Spuenien bis a Polen ass näischt esou a kengem Land, kee schéinert Meedche kënnt dir molen. Hatt kuckt mat senge groussen An sou frënderlech an d'Welt eran, sou frënderlech a léif, sou frënderlech a léif. A wär mir haut den Himmel op a riffen d'Engele mech erop, ech géing net fir kee Präis, ech géing net fir kee Präis. Meng Freiesch ass en hierzegt Kand, vu Spuenien bis a Polen ass näischt esou a kengem Land, kee schéinert Meedche kënnt dir molen. Dat war eis Emissioun vum fënneften November 2017. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.